በዚህ ቪዲዮ ደግሞ እንግዲህ ኮንሴፕት ኦፍ ቢዝነስ ፕላን ስለ ቢዝነስ ፕላን እንዴት ማዘጋጀት እንደምንችል የምናይ ይሆናል ማለት ነው። Planning is the first and most crucial step for starting a business. እንግዲህ አንድ ቢዝነስ ለመጀመር ዋና ክሩሻል የሆነ መጀመሪያ ቅድመ ሁኔታው ክሩሻል ስቴፑ ምንድነው? ቢዝነስ ፕላን። Starting a business ምንድነው? ፕላኒንግ ነው። You have to plan before you are going to start your business. Planning ግዴታ ነው። A carefully charted and meticulously designed business plan can convert a simple idea or innovation into successful business venture. አሪፍ እቅድ ካቀድን አሪፍ ፕላን ካለው even እንኳን ሲምፕል አይዲያ ቢሆን በጣም ቀላል የምንለው አይዲያ ወይም ኢኖቬሽን ቢሆን ወደ ምን ሰክሰስፉል ወደሆነ ቢዝነስ ቬንቸር መቀየር ይችላል። So planning በጣም crucial, the first and the most crucial step when you start a business. So a business plan is what? A roadmap. አቅጣጫችን የሚመራን ማነው? business plan is a roadmap for starting and running your business. ቢዝነሳችን ለማንቀሳቀስ እንደምን እንደ roadmap ነው። ልክ እንደ ኮምፓስ ማለት እንችላለን። A well-crafted business plan identifies opportunities, scans external and internal environments to assess the feasibility of the business and allocate a resource in the best possible way, which finally leads to what? The success of what? The plan. እንግዲህ well-crafted የሆነ በደንብ well-designed የሆነ ቢዝነስ ፕላን ምን ኦፖርቹኒቲዎችን አይደንቲፋይ እንድናደርግ ኢንተርናል እና ኤክስተርናል የሆኑ ኢንቫይሮንመንቶችን ስካን እንድንቃኝ assess the feasibility. ይህ ቢዝነስ ፕላን ይቻላል feasibility ማለት የሚሆን ቢዝነስ ማለት ነው። feasibility of business and allocate resources በማየት in the best possible way, which leads to the success of the plan. ወደ ፕላናችን ይመራናል አይመራንም? ይህ ቢዝነስ አይዲያ ይሆናል feasible ነው ወይስ የሚለው ነገር ኢንተርናል ኤክስተርናል ኢንቫይሮንመንቶችን በማየት እንግዲህ እዚህ ዘንድ ስካንስ ኤክስተርናል ኤንድ ኢንተርናል ኢንቫይሮንመንት ምንለው ከአካባቢ ያሉ ውጫዊና ውስጣዊ ፋክተሮች አሉ ለቢዝነሳችን። ፌለሪቲም ሊሆን ይችላል ሰክሰስም ሊሆን ይችላል። it depends on the environment. ኢንተርናል ኢንቫይሮንመንት ምንላቸው የራሳችን በቢዝነሳችን ውስጥ የሚገኙ ፋክተሮች ናቸው። ለምሳሌ ዊክነስ ሊሆን ይችላል፣ ስትሬንግዝ ሊሆን ይችላል። SWOT አናላይሲስ የሚባል አለ። እሱን በኋላ የምናየው ይሆናል። ስትሬንግዛችን እና ዊክነሳችን ይሄ ኢንተርናል ነው። ራሳችን መቆጣጠር የምንችለው ነገር ማለት ነው። በእኛ ኮንትሮል ውስጥ የሆነ ኤክስተርናል ምንላቸው ደግሞ ፒስቲል ብለን በአብሪቬሽን የምንይዛቸው ናቸው። ፒስቲል ፖለቲካል፣ ኢኮሎጂካል ወይም ኢንቫይሮንመንታል ምንላቸው እንደ ሶሺዮ ካልቸራል ምንላቸው እነዚህ አይነቶች ሌጋሊ ምንላቸው ፕሮብሌሞች ኤክስተርናል ከኛ ቁጥጥር የሆኑ ናቸው። እነዛ ላይ ምን ማድረግ አለ? ኤክስፕሎር ማድረግ አለብን። ምን ጋር ማድረጋችን በፊት ቢዝነስ ከመጀመራችን በፊት ቢዝነስ ፕላኑ ላይ እነዚህ ነገሮች ማየት አለብን ማለት ነው። ልክ ለዛ ነው እነዚህ አስቀድሞ ስለሚያሳየን ነው ቢዝነስ ፕላን ሮድ ማፕ ነው ያለው ማለት ነው። So it provides information all concerned people like the venture capitalists ምንላቸው and other financial institutions, the investor ምንላቸው employees ምንላቸው እነዚህ ወሳኝ የሆኑ የማህበረሰብ ክፍሎችን ወይም ቬንቸሮችን ወይም ካምፓኒዎች ሊሆን ይችላል። እነዚህ አበዳሪ ተቋማት ሊሆን ይችላል፣ ፋይናንሻል ኢንስቲትዩሽን ምንላቸው ኢንቨስተሮች ሊሆን ይችላል። እነዚህ ኤምፕሎይዎች ሰራተኛ ስኪል የሆነ ፒፕል አለ የለም የሚለው ነገር እነዚህ ስተዲ እንድናደርግ ኢንፎርሜሽን ይሰጠናል ማለት ነው። It provides information about what? Various functional requirements. ማርኬቲንግ ሊሆን ይችላል፣ ፋይናንስ ሊሆን ይችላል፣ ኦፕሬሽን ሊሆን ይችላል and human resource እነዚህ ቢዝነስ ኦፕሬት ለማድረግ በጣም አስፈላጊ የሆኑ ሪኩዌርመንት ራው ማቴሪያል ሊሆን ይችላል ሪኩዌርመንታችን ወይም human resource ስኪል የሆነ human resource ወይም ፋይናንስ ሊሆን ይችላል መኒ ማርኬቲንግ ምንላቸው እነዚህ for running a business. ያሰብነው ቢዝነስ አይዲያ
ስኪል የሆነ ሂውማን ሪሶርስ ከሌለ ኦፕሬት የሚያደርገው ከሌለ ፋይናንስ ከሌለ ማርኬት ከሌለ ምንም አይሰራምና ስለዚህ እነዚህን ፌሲቢሊቲያቸውን ስተዲ ማድረግ አለብን ማለት ነው so a business plan is what the blueprint of the step by step it's a blueprint of step by step procedure that would be followed to convert a business idea into successful business venture እነዚህ የምታያቸው ትልቅ ካምፓኒ የምትሏቸው ከቢዝነስ አይዲያ ነው የመጡት ቢዝነስ አይዲያው ነው ወይም ቢዝነስ ፕላኑ ወይም አይዲያው ወደ successful business venture ነው የተቀየረው so business plan the first step it's the first and the crucial step so business plan is first of all identified and innovative ideas researchers and external environments to list the opportunities and threats and this opportunity threat ምንላቸው መልካም ድሎችና ምኖች ስጋቶች በአካባቢው የሚገኙት identities of internal strengths and weakness internal የሆነ ውስጣዊ ካምፓኒ ውስጥ ሊሆን ይችላል ወይም ከራሳችን ያለ strengths እና weakness ምን ናቸው ብሎ እነዛን ኤክስፕሎር ለማድረግ ይጠቅመናል as the feasibility of the ideas and allocate resources እነዚህ feasibility አይዲያው ምንድነው feasible ነው በአካባቢው ማለት feasible የሚሆነው አይነት ቢዝነስ ነው ተግባራዊ የሚሆነው feasibility study ማለት ቢዝነሱን አይዲያ የሚሆን ማለት ነው የሚሆን ነው ወይስ አይደለም የሚለው ነገር አይደንቲፋይ ለማድረግ ይጠቅማል allocate resources ምንላቸው ደግሞ እነዚህ ፕሮዳክሽን ወይም ኦፕሬሽን ላይ እነዚህ ፋይናንስ ላይ ሂውማን ሪሶርስ ላይ ያሉ ነገሮችን in the best possible manner to make the plan successful እነዚህ ሪሶርሶችንም ምን ማድረግ አለብን ስተዲ ማድረግ አለብን እነዛ ሂውማን ስኪል የሆነ ሂውማን ሪሶርስ አለ ወይ የሚለው ነገር ፋይናንስ አለ ወይ የሚለው እነዚህ ምን ማድረግ እንድናደርግ ያደርገናል እንድናቅ ያደርገናል ማለት ቢዝነስ ፕላን አይደንቲፋይ እንድናደርግ ያደርገናል so the main objective of what business plan are what it gives direction to the vision formatted by the entrepreneur direction ይመራናል ምን መራባ ምንድነው ቢዝነሱን ስንጀምር በቢዝነስ ፕላናችን ወጪዎችን ካሽ ፍሎዎች ምንላቸው አጠቃላይ ሁሉ ቢዝነሶች በምንድነው በቢዝነስ ፕላኑ ነው እንመራው ቬንቸሩ ላይ ማለት ነው ኦብጀክቲቭ ኢቫሉዌት ዘ ፕሮስፔክትስ ኦፍ ቢዝነስ ኢቫሉዌት ያደርግልናል ስለ ቢዝነሱ ሞኒተር ዘ ፕሮግረስ አፌክቲንግ ኢምፕሊሜንቲንግ ዘ ፕላንስ ኢምፕሊሜንት በደብ ያንን ቢዝነሱ ላይ ከገባን በኋላ ኢምፕሊሜንት እንድናደርግ እያንዳንዷን ነገር ኢምፕሊሜንት እንድናደርጋት ያደርግናል ማለት ነው pursued others to join the business ወደ ቢዝነሳችን ሌሎች እንዲቀላቀሉ ያደርግልናል ለምን ቢዝነስ አይዲያችን በጣም አሪፍ ከሆነ ፕላናችን አሪፍ ከሆነ ኢንቨስተሮች አትራክት ይሆናሉ አዋጭነት ሊኖረው ይችላል በማለት አሪፍ አድርገን እቅዱን ካወጣን ፕላኑ ካለ መንግስትም እርዳታ ለመስጠት ምን ፈቃደኛ ይሆናል ማለት ነው ቢዝነሳችን አዋጭነቱን ላይ seek loan for financial institutions ብድር ለመጠየቅ ራሱ ምንድነው ፕላናችን ምን መሆን አለበት አሪፍ መሆን አለበት visualize the concept in terms of market availability concept ማወቅ አለብን organization operation and financial feasibility study እንድናደርግ ይጠቅመናል visualize እንድናደርግ ይጠቅመናል guide the entrepreneurs in the actual implementations of the plan entrepreneur actual implement እንድናደርገው እያንዳንዷን ነገር step by step implement እንድናደርጋት ያደርገናል ማለት identify the strengths and weaknesses of the plan strengths ምን እንደሆነ weaknesses ምን እንደሆነ እንድናይ ያደርገናል identify the challenge in terms of opportunity and threats challenges በopportunity እና በthreat መልካም ድሎችና በስጋቶች መካከል ያለውን challenges identify እንድናደርግ ይጠቅመናል clarify ideas and identify gaps in the management information about what their business competitors and the market identify the resource that would be required to implement the plan resources ምንድነው identify እንድናደርግ ይጠቅመናል resources ለምን ለፕላናችን የሚጠቅሙ ሪሶርስ ምን ሪሶርስ ነው የሚያስፈልገው የሚለው ነገር በፊት ኢምፕሊመንት በፊት ምን ማወቅ አለብን ወደ ቢዝነሱ ከገባን በኋላ
መቼም ቢዝነሱን ከጀመርን በኋላ ሪሶርስ ፍለጋ ነው ወይም የት ሪሶርስ እንዳለ ሰርች አናደርግም just before starting your business you have to identify the resources and you have to find out solution before you are going to start your business. That's the first step. The other one is identify the resources that would be required to implement the plan. Document ownership arrangement, future prospects and project growth of the business ventures. Then business idea develop እናደርጋለን ማለት ነው እነዚህን አይደንቲፋይ ካደረግን develop business plan. Yes. Business planning process ላይ ስንሄድ እንግዲህ a plan which looks very feasible at the first instance እንግዲህ የሚሆን አይነት ማለት ነው feasible አዋጭነት ያለው ማለት ነው feasible ማለት ቢዝነሱ አዋጭነት የሚሆን a plan which looks very feasible at the first instance may actually not be when the details are drawn. በጣም ጥሩ ቢዝነስ አይዲያ ሊመስለን ይችላል ግን ዲቴልስ እናጠናው ላይሆንም ይችላል. Hence, documenting the business plan is one of the early steps that an entrepreneur should take. Document ማድረግ አለብን ፕላናችን. As discussed above, the successful entrepreneur lies down a step-by-step plan that she or he follows in starting a new business. Yes. ያንዳንዱ step by step implement ማድረግ አለብን. So this business plan acts as a guide. To the entrepreneur and is dynamic in nature. ልንቀይረው እንችላለን ቢዝነስ ፕላናችን አስፈላጊ ከሆነ ቢዝነሱን እንትን ያለን መቀየር እንችላለን አንዳንድ ነገሮችን መቀየር እንችላለን ውስጥ ለውስጥ. It needs a continuously review ማድረግ እንችላለን updating so that the plan remains viable even in the changing business situations. Yes. The various steps involved in business planning process are discussed here below. እንግዲህ business ፕላናችን ላይ the first one is ምን አለ preliminary investigation አለ. preliminary investigation ምን ነው ቅድመ ሁኔታ prepare ከማድረጋችን በፊት ቅድመ ሁኔታ ምን ሰራዋለን. Before preparing the plan entrepreneur should review available business plans if any. የሆነ ሌላ ቢዝነስ ፕላኖች ካሉ እነዛ ምን ማድረግ አለበት ሪቪው ማድረግ አለበት. ኦል ቢዝነስ ሊኖር ይችላል የበፊት ቢዝነስ አይዲያ ካለ እነዛ ሪቪው ማድረግ አስቀድሞ ማየት ሜቢ ካሉ ማለት ነው. draw key business assumption draw ማድረግ on which the plan will be based. inflation, exchange rate, market growth, competitive pressure ምንላቸው ነገር draw ማድረግ አለበት. The other one is scan the environment, the external environment and internal environment. External internal environment draw ማድረግ አለብን ማለት ስካን ማድረግ አለብን. assess the strengths weakness opportunity threat ምንላቸው SWOT ምንላቸው SWOT ይባላሉ. SWOT analysis. S ማለት strengths ነው strengths, W ማለት weakness ነው, O ማለት opportunity, T ማለት threat ነው. SWOT analysis እንላለን. scan the environment external internal እንግዲህ ፒስቲል ምንላቸው ነው external environment ምንላቸው ፒስቲል ምንላቸው አሉ. ፒስቲል እዚህ ጋር ፒስቲል ያለች ፒ ማለት ፖለቲካል ነው, ኤስ ማለት ሶሻል, ኢ ማለት ኢኮሎጂካል ኦር ኢንቫይሮንመንታል ማለት ነው, ቲ ማለት ቴክኖሎጂካል፣ ኤል ማለት ደግሞ ሌጋል ኢንቫይሮንመንትን አሰስ ማድረግ አለብን ማለት ነው ኤክስተርናል ኢንቫይሮንመንቱ ላይ። ምክንያቱም ሌጋሊ መንግስት ያለውን ፖለቲካል ሁኔታ ምንድነው፣ ሶሻሉ ምንድነው፣ ኢኮሎጂስ ምን አይነት ነው የሚለውን ነገር አሰስ ማድረግ አለብን። ስዊት እንዲሁም ደግሞ እዚህ ዘንድ ስትሬንግዛችን፣ ዊክነሳችን፣ ኦፖርቹኒቲዎችስ ምንድናቸው፣ ትሬቶች፣ ስጋቶች ምንድናቸው የሚለውን ነገር ማወቅ አለብን። The other one is seek professional advice from friends or relatives or persons who is already in similar business if in. ሌላ ሰው እንግዲህ ስለዚህ ቢዝነስ በፊት የነበረ ሰው ሰክሰስ የሆነ ሰው ሊሆን ይችላል፣ በፊት ቀድሞ ከኛ
ያለ ሊሆን ይችላል እነዛን ፕሮፌሽናል አድቫይስ መጠየቅ ነው ከነሱ መረጃዎችን መጠየቅ መማር ማወቅ ሱማን ቤዚክ ነገር ነው እንግዲህ ፕሪሊሚናሪ ኢንቨስቲጌሽን ምንለው ይሄ ነው ቀድመን ሪቪው ማድረግ ቢዝነስ ፕላናችን ከማዘጋጀታችን በፊት ማለት ነው ዶክመንት ከማድረጋችን በፊት the second one is what opportunity identification and idea generation opportunities identify እና ideaዎችን what generate ማድረግ identify and generate ideas entrepreneurship is not just what limited to innovation generating of entirely new concepts or products or service ስለ ፕሮዳክት ወይም ሰርቪስ እንግዲህ አይዲያዎችን ኮንሰፕቶችን what innovate ማድረግ ብቻ አይደለም but it also what encompass incremental value addition to the concept or products of offer to the customers shareholders and employees እንግዲህ ኢኖቬት ማድረግ ብቻ አይደለም ግን ያሉን ቫልዩዎች ምን ማለት ኢንክሪዝ ማድረግ የሆነ አሴት መጨመር በፕሮዳክቶች ገበያ ላይ አሁን ባሉ ፕሮዳክቶች ላይ የሆነ ቫልዩ አድ በማድረግም ምን ማለት ኦፖርቹኒቲ መፍጠር ይቻላል opportunity identification and the business idea generation is the first stage of the business planning process እንግዲህ opportunity identify እና አይዲያዎችን ጀነሬት ማድረግ the first step ነው እዚህ ጋር ቢዝነስ ፕላን ዲቨሎፕ ለማድረግ መጀመሪያ ቅድመ ሁኔታው opportunity identify ካላደረግ ወይም ጀነሬት ካላደረግ ምንም ማድረግ አንችልም ስለዚህ the first step ነው የመጀመሪያ ስቴፕ ነው it involves generating of a new concepts ideas product or service to satisfy the demand of what the consumer ሊሆን ይችላል ወይም the customers አዳዲስ ሀሳቦች ማፍለቅ መቻል ስለ ፕሮዳክት ወይ ስለ ምርትና አገልግሎቶች ከስተመሩ ምን አይነት ፕሮዳክት ነው የሚፈልገው የሚለው ነገር አሰስ ማድረግ አለብን ስካን በማድረግ አይዲያዎችን ኮንሰፕቶችን ምን ጀነሬት ማድረግ አለብን the third one is what environmental scanning አካባቢን ማጤን ማሰስ once the promising idea emerges through idea generation phase the next step is what scanning the environment which is carried out to analyze the prospective strengths weakness opportunity and threat of the business enterprise እንግዲህ እዚህ ዘንድ የሆነ ቢዝነስ አይዲያ ጀነሬት ካደረግን በኋላ የሆነ ሐሳብ ስለሆነ ቢዝነስ አይዲያ ምን ካፈለቅን በኋላ አካባቢው ደግሞ ምንድነው ለዛ ፕሮዳክት ሶሻል ይህ ፕሮዳክት ሶሻል ይቀበለው አይቀበለው ፖለቲካሊ አገሪቱ ያለችበት ወይም አካባቢ ያለበት ፖለቲካሊ ሌጋሊ ምን ይመስላል የሚለው ነገር እነዚህ ኦፖርቹኒቲዎች ትሬቶች ስትሬንግዝ ዊክነስ ምን ይመስላል የሚለው ነገር ደግሞ ምን ማለት ማጤን አለብን ምክንያቱም ያ ፕሮዳክት ማይፈቀድ ከሆነ በህገ መንግስት ወይም ሌጋል ካልሆነ ልናመርተው አንችልም ወይም ሶሻል ማይቀበሉ ሶሻሉን ኖርምና እንትን የሚቃወም ከሆነ ያ ፕሮዳክት ምን ሊሆን አይችልም እዚህ ጋር አፕላይ እናደርገው አንችልም ኢንቫይሮንመንት ስካን ማድረግ አለብን ኢንቫይሮንመንቱ ይህን ፕሮዳክት ይቀበላል አይቀበልም የሚለው ነገር ስትሬንግዝ ምን አይነት ነው ዊክነስስ ምንድነው ኦፖርቹኒቲ ምንድነው ስትሬት ምንድነው የሚለው ነገር ማለት ነው እንዲሁም ደግሞ ፒስቲል ያላቸው በፊት እንግዲህ ፖለቲካል ሌጋል ኢኮሎጂካል ቴክኖሎጂካል ያላቸው እነዚህ ፋክተሮች ምን ይመስላል የሚለው ነገር ማጤን አለብን so hence before getting into the finer detail of setting up this business it is advisable to scan the environment both external and internal and collect the information about the possible opportunity threat from external environment and strengths and weakness from the internal environment the detail has been added in this chapter እዚህ ጋር እንግዲህ the business idea before getting into the finer detail of setting up business idea ተማል advisable to መከራ ምን ለማ external environment እና internal environment external environment እና internal environment ማጤን አለበት ኮሌክት ኢንፎርሜሽን ማድረግ አለብን እነዚህ ትሬት ኦፖርቹኒቲ ትሬት ምንላችሁ ምንድናችሁ ምን ላይ ነው ያሉ external environment ላይ internal environment ላይ ነው ያሉ internal environment ላይ
ኤክስተርናል ኢንቫይሮንመንት ደግሞ ስትሬንግዝ እና ዊክነሳችን ይቅርታ እዚህ ኢንተርናል ኢንቫይሮንመንት ምንላችሁ ምንድናቸው ስትሬንግዝ እና ዊክነሳችን ማለት ነው በት ኤክስተርናል ኢንቫይሮንመንታችን እነዚህ ኦፖርቹኒቲ እና ትሬት ምንላቸው ኦፖርቹኒቲዎች እና ትሬቶች ከኛ ቁጥጥር ውጭ ናቸው ስጋቶች እነዚህ ደግሞ ዊክነሳችን የራሳችን ድክመት ሊሆን ይችላል ወይም ጥንካሬያችን የራሳችን ኢንተርናል ኢንቫይሮንመንት ነው በካምፓኒያችን ወይም በቢዝነሳችን ውስጥ ያለ ነገር ነው ግን እነዚህ ኦፖርቹኒቲዎች እነዚህ ትሬቶች ስጋቶች ከቁጥጥራችን ውጭ ናቸው ከቢዝነሳችን ውጭ ናቸው ሶ እነዚህ ቀድመን ማጤን አለብን the first one is what feasibility analysis እነዚህ አካባቢ ሁኔታዎች እነዚህ ካጤነ በፊት እንግዲህ ፕሪሊሚናሪ ኢንቨስቲጌሽን አደረግን ዝስከንድ አይዲያ ጀነሬት አደረግን ሐሳቦችን አፈለቅነን ማለት ነው በፊት ሪቪው አደረግንና ፕሪሊሚናሪ ኢንቨስቲጌሽን ሌሎች ቢዝነስ አይዲያዎች ካሉ ብለን ሪቪው አደረግነን ከሆነ አገላበጥን ሌሎች መጽሐፎችን ወይም ከሌሎች ሰዎች ጠየቅነን ከዛ ደግሞ አይዲያ ጀነሬት አደረግን አይዲያዎችን ጀነሬት አደረግን የቢዝነስ አይዲያ የሚሆኑች ምን አይነት ናቸው ብለን አይዲያ ጀነሬት አደረግን ሶስተኛው ስቴፕ ላይ ደግሞ ስካን አደረግን ኢንቫይሮንመንትስ ኢን ፕሮዳክት ይቀበላሉ ወይ አዋጭነት ማለት ኢን ፕሮዳክት ጥንካሬ ዊክነስ ምንድነው ስትሬንግዝ ኦፖርቹኒቲ ምን አይነት አለ ትሬቶች ስጋቶች ምን አሉ የሚለውን ነገር እናጤናለን ከዛ ፌሲቢሊቲ አናላይዝ ይሄ ፕሮዳክት የፕሮዳክቱን ፌሲቢሊቲ አዋጭነት አናላይዝ እናደርጋለን feasibility study is what done to find whether the proposed project considering the above environmental scanning ማለት ነው እዚህ ጋር would be feasible or not አዋጭ ናቸው አይደሉ ይሆናሉ አይሆኑ የሚለውን ነገር ምን ወስንበት ነው it's important to demarcate environmental scanning and feasibility study at this point environmental scanning is carried out to assess the external and internal environment of the geographical area or areas where the entrepreneur intend to set up his business enterprise እንግዲህ ኢንተርፕራይዛችን ወይም ቢዝነሳችን ልንጀምርበት ያለንበትን ኤክስተርናል ኢንቫይሮንመንት ኤክስተርናል እና ኢንተርናል ኢንቫይሮንመንቱን ማጤን አለብን ከዛ ፌሲቢሊቲውስ ምን ይመስላል የሚለው ነገር ማወቅ አለብን before you start whereas the feasibility study is carried out to assess the feasibility of the project itself in a particular environment in greater detail በአካባቢው የፕሮዳክት ምን ይመስላል የሚለውን ነገር ከተጀመረ በኋላ ምን አይነት ትሬቶች ኦፖርቹኒቲዎች ሊመጡ ይችላሉ የሚለውን ነገር ማወቅ እንችላለን ማለት ነው the fifth one and the last one is what report preparation ለሪፖርት ይሄን እንግዲህ ለሪፖርት ፕሪፔር ማለት ሪፖርት ላይ እናጠናቀቃለን ማለት ነው after environmental scanning feasibility analysis እንግዲህ አካባቢውን ካጤነን ቢዝነስም እንደሚሆን እንደማይሆን ካጤነን feasibility study ካደረግን በኋላ business plan report is prepared ነው ቢዝነስ ፕላናችን እናዘጋጃለን it is written document ነው and describe step by step strategies involved in starting and running the business እንግዲህ ቢዝነሳችን እንዴት ስታርት እንደምናደርግ ስቴፕ ባይ ስቴፕ የሚገልጽልን ዶክመንት ሪትን የተጻፈ ዶክመንት ፕሪንት ይሆን ዶክመንት ነው እነዚህን ታጠና በኋላ እንግዲህ እዚህ ጋር እንግዲህ ስናይ መጀመሪያ እንግዲህ ምንድነው ያደረግነው ለቢዝነስ ፕላን ፕሪሊሚናሪ ኢንቨስቲጌሽን አድርገናል ሪቪው አድርገናል ሜቢ አንዳንድ ላርጅ ቢዝነስ ምን እናደርጋለን ወይም ልምድ ካላችሁ ሰዎች እንጠይቃለን ወይም ሪቪው አቬሌብል የሆነ ቢዝነስ ፕላኖችን እንጠይቃለን ድራው ቢዝነስ አሳምፕሽኖችን ድራው እናደርጋለን ስካን ኤክስተርናል ኢንቫይሮንመንት እነዚህ አይዲያዎችን ጀነሬት ለማድረግ ወይም ሲክ ፕሮፌሽናል አድቫይስ እናደርጋለን ከዛ እነዚህን ካደረግን በኋላ መረጃዎችን ካሰብነው እነዚህ አይነት ካሰባሰብን በኋላ ምን እናደርጋለን አይዲያ ጀነሬት እናደርጋለን ሐሳቦችን እናፈልቃለን ኦፖርቹኒቲዎች እናፈልቃለን ከዛ በኋላ ኢንቫይሮንመንታል ስካን እናደርጋለን አካባቢ እናጤናለን ስካን እናደርጋለን ምን ይመስላል ፖለቲካው ፒስቲል እነዚህ ኤክስተርናል ኢንቫይሮንመንት ፒስቲል ያልናቸው
ፖለቲካው ኢኮኖሚካሊ ኢኮሎጂካሊ ቴክኖሎጂው ሶሻል ምን ይመስላል የሚለው ነገር እና ጤናል ኢንተርናል ኤንቫይሮንመንት ላይ ደግሞ ስትሬንግዛችንስ ዊክነሳችንስ ምን ይመስላል የሚለው ነገር እናያለን ከዛ ፊዚቢሊቲ ኦፍ አናሊሲስ ምን ለዋለ ቢዝነሳችን አዋጭ ነው አይደለም የሚለው ነገር እንወስናለን ከዛ ፊዚቢሊቲው ኦኬ ከሆነ ምን እናደርጋለን ሪፖርት ፕሪፓሬሽን ሪፖርት እናደርጋለን ለሪፖርት እናዘጋጀዋለን ለሪፖርት እንግዲህ ስናዘጋጀው ደግሞ እነዚህ እዚህ ጋር አሉ ኮምፖነንቶች ቢዝነስ ፕላናችን ሊዛችን የሚገባ ኢሴንሻል ኮምፖነንት የሚባለው አሉ እነሱ ነው ያለን ኢሴንሻል ኮምፖነንትስ ኦፍ ዘ ቢዝነስ ፕላን የቢዝነስ ፕላናችን መሰረታዊ ነገሮች ምን ናቸው ከቨር ሺት አለ ከቨር ፔጅ አለ ከቨር ሺት ኢዝ ላይክሊ ከቨር ፔጅ ኦፍ ዘ ቡክ ነው ልክ እንደ ቡክ ከቨር ፔጅ ነው ሜንሽን የሚያደርገው ምን ነው ኔም ኦፍ ዋት ዘ ፕሮጀክት ነው የፕሮጀክቱን ኔም አድሬሱን ሄድኳርተር ካለው ሜቢ ሄድኳርተር ኔም ኤንድ አድሬስ ኦፍ ዘ ፕሮሞተር ስለ ጻፊው አላ ስለ ቢዝነስ ስለዛ ቢዝነስ ባለቤቱ ኔም እና አድሬሱ ከዛ ደግሞ ኤክስኪዩቲቭ ሳመሪ አለ ኤክስኪዩቲቭ ሳመሪ ምን ነው እንግዲህ ብዙ ጊዜ እነዚህ ቢዝነስ ፕላናችን በትንሹ ከ30 ፔጅ በላይ ነው ቢዝነስ ፕላን ሲሰራ ማለት ነው እንግዲህ ላንድ ካምፓኒ በሚሰጥበት ላንድ ያን ቢዝነስ ፕላን ቪዚት ለሚያደርግልን ወይ አበዳሪ ተቋማት ሊሆን ይችላሉ እዛ ጋር ስንሄድ ያን ቢዝነስ ፕላን ጊዜ ላይ ኖራቸው ይችላል ያን ሁሉ ላያነቡት ይችላሉ ምክንያቱም አድካሚ ነው ያን 30 ፔጅ እና በላይ እስከ 100 ፔጅም ሊደርስ ይችላል ትልቅ እንደ ካምፓኒው ላይ እንደ ቢዝነሳችን ይለያያል ያን ሁሉ ላያነቡት ስለሚችሉ ይሄ ኤክስኪዩቲቭ ሳመሪ ምንለው ሁሉንም አካቶ ያዘ ነው ሜን ፖይንቱ ማለት ነው ልክ ኢሜጅ የሚፈጥር ለዛ ቢዝነስ ኢሜጅ ክሬተር መሆን አለበት በጣም አሪፍ አርገን ልንጽፈው ይችላል ይሄ እስከ 3 ፔጅ ቢበዛ መድረስ ያለበት ሊሚቱ 3 ፔጅ እና ቢሎ መሆን አለበት ማለት ነው ኤክስኪዩቲቭ ሳመሪ is the first impression and about the business proposal as the saying goes the first impression is the last impression yes አጠቃላይ አይዲያዎችን ያዘው ነው ልክ ሳማሪ ነው ከስሙ እንደምናገር ኤክስኪዩቲቭ ሳመሪ ነው a careful presentation of information should be what done to attract the attention of evaluators በጣም አትራክት የሚያደርግ መሆን አለበት ኤክስኪዩቲቭ ሳመሪ ማለት ነው it should be what brief it must be brief ግልጽ መሆን አለበት not more than 2 or 3 page the business idea ይለያያል ግን ከ3 ፔጅ ቢበዛ መብለጥ የለበትም yet it should have all the factual details about the project that improve its marketability አጠቃላይ ግን ስለ ቢዝነስ ፕላኑ ሳማሪ ያዘ ብሪፍ የሆነ ፋክቹዋል የሆነ ዲቴል የሆነ ፋክቹዋል የሆነ ስለ ቢዝነሳችን ኢሜጅ የሚፈጥር መቻል አለበት አጠቃላይ ኦል ፋክቹዋል የሆነ ነገሮችን መያዝ አለበት it should briefly describes the company ስለ ካምፓኒ አጠቃላይ mention some financial figures ስለ ገንዘብ and some salient features of the project and generating interest in the minds of the readers የሚያነበውን ሰው በጣም ኢንትረስትድ እንዲሆን የሚያደርግ is the prime motive of the executive summary መጀመሪያ ቀድመ ሁኔታው ነው ኤክስኪዩቲቭ ሳመሪ ሌላ ደግሞ ቢዝነስ ወደ ቢዝነስ እንገባለን ቢዝነሱ ላይ እንገባለን ስለ ቢዝነሳችን ዲቴል ማለት ነው this will give detail about the business concept ስለ ቢዝነሳችን ዲቴል ኮንሰፕት የሚሰጠን it will discuss the objective of the business objective አላማው ምን ይመስላል ነው ነገር brief history about the past performance of the companies if it is in all company እንግዲህ በፊት ካምፓኒም ከሆነ ስለዛ ካምፓኒ ምን መሆን ስለ past experience የሚገልጽ መሆን አለበት ይህ በፊት ካምፓኒ ከሆነ የቆየ ከሆነ ማለት ነው what would be the form of the ownership whether it would be a single እንግዲህ ስንት አይነት form of ownership of business ስንት አሉ ብለናል ወይ ሶሎ proprietorship
ወይም ፕሮፕራይተርሺፕ ምንለዋለን ፓርትነርሺፕ ምንለዋለን ኮርፖሬቲቭ ሶሳይቲ ሊሆን ይችላል የሚለውን ነገር መግለጽ አለበት በፓርትነር ነው ወይም በሲንግል ሰው ነው ወይስ በኮርፖሬሽን የቢዝነስ ያለ የሚለውን ነገር መግለጽ አለበት or company under company law የሚለውን ነገር it will also be valuable the address of the proposal headquarter አድሬሱን መግለጽ አለበት funding requirements ብድር የመጠየቅ ያስፈልጋይነት since the investor and financial institutions are one of the key bodies examining the business plan report and it is one of the primary objective of preparing the business plan report የመጀመሪያው ቅድመ ሁኔታ እንግዲህ ቢዝነስ ፕላን ለማዘጋጀታችን ለምንድነው ብድር ለመጠየቅ ነው so a primary objective of the preparing the business plan report a careful well planned and finding requirement should be what document መሆን አለበት so it also necessary to project how this requirement would be fulfilled below ነገር debate inquiry ratio should be prepared ብድር የመጠየቅ which can give an indication about how much finance would the company requires ምን ያህል ገንዘብ እንደሚያስፈልገው how it would like to fund the project ሚለው ነገር detailed እና ይረዳናል እንግዲህ finding requirement ምንለው the product or service ምንለው አለ ምን ሰጠው ምርትና አገልግሎት ምን ይመስላል ሚለው ነገር መገለጽ አለበት ዋናው ታርጌታችን ፕሮዳክት ወይም ሰርቪስ መስጠት ነው ለማህበረሰቡ so a brief description of the product or service is given in this subsection this ዘንድ ነው እንግዲህ ፕሮዳክታችን ሰርቪሳችን ምን ሰጠው ምርትና አገልግሎት ምን ገልጽ it includes the key features of the product feature ምን ይመስላል product range that would be what provide to the customers and advantages that the product holds over and above the similar product or substitute product available in the market it also give a detail about what the patent trademark copyright franchise and all license agreement ምንላቸው detail መስጠት አለበት እዚህ ጋር the other one is the plan ወደ future እንግዲህ ወደፊት የካምፓኒ ምን ሊያደርግ እንዳስበ የሚገልጽ plan now the financial plan for marketing ሊሆን ይችላል ያን ፕሮዳክት ወይም ሰርቪስ ምርትና አገልግሎቱን የሚሰጥበት ማርኬት ፋይናንሱ human resource and operation are to be drawn እዚህ ጋር human resources ወይ ምን አይነት skilled person እንደሚያስፈልግ እዚህ ጋር ምን ገልጽ እዚህ ጋር ነው በዚህኛው ፕላን በሚለው ነው ማርኬቲንግ ፕላን ነው ለዚህ ፕላን ውስጥ ደግሞ እንግዲህ ማርኬቲንግ ፕላን ላይ marketing mix strategy are to be drawn based on the market research the second one is what operational plan operations ምን ይመስላል የሚለው ነገር ይገለጻል እዚህ ጋር operational plan the operational plan would give information about what the plant location company የሚገኝበት location why was a particular location chosen እዛ ቦታ ላይ ለምን እንደተመረጠ it's the vicinity of the market suppliers labors or does it have an advantage of the government subsidies for that particular location or area ሚለው ነገር or are there any other specific reasons for choosing the particular location እነዚህ ጥያቄዎች plan for material requirements inventory management quality control are also drawn for identifying further cost and interests of the business finally the budget for operational plan is to be drawn the third one is what organization plan ኦርጋናይዜሽናችን ምን ይመስላል ኦፕሬሽናችን ምን ነው እንግዲህ የሚገኝበት ቦታ ለምን እዛ ቦታ እንደመረጠን ምናምን የሚገልጽልን ነው እዚህ ኦርጋናይዜሽን ደግሞ በካምፓኒ ውስጥ ያለን ኦርጋናይዜሽን ኮኔክሽን ነው የሚገልጽ the organization plan indicates what the patterns of the flow of what responsibilities ኃላፊነታችን እንዴት ነው
በካምፓኒ የሚኖረን በቢዝነስ ውስጥ የሚኖረን ኮንዲሽናችን እንዴት ነው የሚለው duties among the people in the organization dutyያችን it provides what detail about what the manpower plan የሰውን ኃይል ለመጠቀም ያለን እቅዳችን that would be required to put life into the business side it would also what enlist the distinct about laws that would be governed in managing the employees of the organization. In the end of the organizational plan is also budgeted. የሰው ሪሶርስ የሰው ስኪል ማንፓወር ምን ይሆን በጀት ማድረግ አለብን ማቀድ አለብን ማን ምን ኃላፊነት እንደሚኖረው ነዛን አጅስ ማድረግ አለብን that one is a financial plan ምን ይለው ከፕላን ውስጥ እንግዲህ አራተኛው ምንድነው financial plan The financial plan is what? Usually drawn for 2 or 2 to 3 years, 5 2 to 5 years for an existing company. For a new organization, the following projects are drawn: projected sale, projected income expenditure statement, project break-even point, project profit, lose statement, balance sheet, ካሽ ፍሎ ምን ይመስላል ፈንድ ፍሎ ምን ይመስላል ሬሺዮ ምን ይመስላል የሚለው ነገር እነዚህ ነገሮችም እዚህ ጋር ማጤን አለብን ፋይናንሻል ላይ እንዴት ነው ካሽ ፍሎ ምን አደረግ ገንዘቦች ለማቴሪያል ምን ያን እናወጣለን ብሬክ ኢቭን ለነዛ የሚለው ነገር ፋይናንሻል ፕላን ማድረግ አለብን ማለት ነው the other one is critical risk ማለት ሪስኮች critical riskoች The investors are interested in now the tentative risks and evaluate the viability of the business and to measure the risk involved in the business. በቢዝነሳችን የሚገኙ ሪስኮችስ ምን ናቸው የሚለው ነገር ማወቅ አለበት እነዛ ነገሮች ጆት ማድረግ አለበት መጻፍ አለበት ፕላኑ ላይ ማስቀመጥ አለበት This can be what further give confidence to the investors as calculate the risk calculate the risk ለመውሰድ በቢዝነሳችን ምን አይነት ሪስኮች እንደሚመጡ ካወቅን ምንድነው ኮንፊደንስ እንሆናለን እነዛ ሪስኮች ካልኩሌት ሪስኮች በሲስተም ማለፍ እንችላለን እቅድ ካለ ፕላን ከሌለ ግን እነዚህ ሪስኮች እንደሚመጡ ካላወቅን እንዴ ዳይቨርት ማድረግ እንደምንችል ካላወቅን ቢዝነሳችን ፌል ሊያደርግብን ይችላል so you have to care for you have to know you have to take calculated risks እዚህ ጋር ደግሞ ኤግዚት ስትራቴጂ ይባላል እንግዲህ ኤግዚት ስትራቴጂ ማለት ከቢዝነሱ ለመውጣት ያለን ከቢዝነሱ የመውጣት ኤግዚት ማለት ከቢዝነሳችን ለመውጣት the exit strategy would provides detail about how the organization would be dissolved organization እንዴት ነው ዲሶልቭ ማድረግ እንችላለን ከቢዝነሱ መውጣት ምንችለው what would be the share of each shareholder stockholder in case of winding up of the organization እንዴት ነው የምንከፋፈለው it further helps in measuring the risk involved in investing ሪስኮች እንድንወስድ so appendix ምንለው ደግሞ አለ ይሄ appendix ምንለው provide information about the curriculum vitae ምንለው of the owner the ownership agreement ምንለው and the like ምንላቸው የሚይዝ ነው መጨረሻ ላይ ነው appendix ምንለው የሚቀመጠው እንግዲህ ሳምፕሊንጉ ስናየው እንግዲህ በፔፐር ላይ ምን እንደሚመስል just sampling business plan format the business plan outlined below presents all necessary chapters in detail including all the necessary explanation in the context of Ethiopia እንግዲህ ቢዝነስ ፕላን ከሀገር ሊለያይ ይችላል ማይክሮ ኢንተርፕራይዝ በኢትዮጵያ እንግዲህ በዚህ አይነት ሊሰሩ ይችላሉ ፉል ኔም እዚህ ጋር ሊቀመጥ ይገባል የቢዝነስ ኦፕሬተሩ አድሬሱ ወረዳው ታውኑ ሃውስ ናምበሩ አጠቃላይ ታይፕስ ኦፍ ዘ ፕላን
work business እነዚህ year of the plan እነዚህ ነዎችን ሊዝ ይችላል ቢዝነስ ፎርማታችን ማለት ነው year of the plan yearly sale for plans እነዚህ ኳንቲቲቭ ነው ዩኒት ፕራይሶች ቶታል ፕራይስ ሪማርክ ምንላቸው እነዚህ ሊዝ ይችላል ማለት ነው equipment to be purchased by the operator ልንገዛቸው የምንችላቸው ማቴሪያሎች type of equipment እዚህ እናስቀምጣለን unit of measure quantity unit cost total cost ምን ይመስላል ሚሊዮን ነገር yearly raw materials requirement ነው ያመት ወጭ የማቴሪያል ሪኳየርመንት ምን ይመስላል ሚሊዮን ነገር በዚህ ቴብል መሰረት other yearly operating expense ምንላቸው የላበር ሊሆን ይችላል የሴል expense ያመት ወጪዎችን እዚህ ጋር ልናስቀምጥ እንችላለን yearly production or service plan ምንለው አመታዊ የምርትና አገልግሎት እቅድ ምንላቸው financial plan እንግዲህ የሚያስፈልገን የገንዘብ መጠን ነው capital requirement ምንላቸው እዚህ ጋር አሉ machinery plus equipment ሊሆን ይችላል ማሽነሪዎችን ፈርኒቸሮች ወይ fixture ምንላቸው business premises ምንላቸው any other በሎን በብድር ሊሆን ይችላል በኢኩዊቲ ሊሆን ይችላል working capital salary ሊሆን ይችላል ለዌጅ raw material ሊሆን ይችላል እነዚህ የምንገዛበት ወጪ ሬንት የብድሮች ሜንቴናንስ ምንላቸው ቢዝነስ ፕሮሞሽን ለቢዝነሳችን ፕሮሞሽን ለማድረግ የምናወጣቸው ወጪ እዚህ ጋር እያንዳንዱ ነገር ሊቀመጥ ይገባል ቶታሉ እዚህ ጋር እናስቀምጣለን ቶታል ኮስታችን so yearly profit and lose plan ፕሮፊታችን እና ሉዝ ፕላናችን እዚህ ጋር ፕሮፊት ፕላስ አርገን እናስቀምጣለን እዚህ ጋር so በእንደዛ ሁኔታ ልናዘጋጅ እንችላለን ማለት ነው እነዚህ ፖይንቶች እንግዲህ አጠቃላይ በጣም ወሳኝ ነገሮች ናቸው ልክ በዚህ አይነት ሁኔታ ቢዝነስ ፕላናችን ማዘጋጀት እንችላለን ማለት ነው ይሄን ይመስላል